Ina ka hoko rawa koe, ka utu rānei i tētahi ratonga, tērā ngā ture hei tiaki i ō tika kiritaki. Nō konei, ka taea e koe ētahi āhuatanga te kawatau. Ka tiakina ō tika e te ture taurangi kiritaki, ina ka hoko mai koe i tētahi rawa i te pākihi, pēnei te toa, ka utu rānei i tētahi tangata māna e whakarato he ratonga pēnei te hanga whare, i te mahi kai rānei. He nui ō tika kiritaki, engari tērā ētahi me matua mōhio. Inā ka utu koe i te rawa, i te ratonga rānei, ka taea e koe te kawatau, he haumaru ia, he rite te kounga, ā, kāre he hapa. Taea hoki te kawatau, ka rite te rawa, te ratonga ki tōna kaupapa. Arā ka āta mahi tāna mahi. Nā, he tīkera ka whakawera i te wai, he tuanui ka ārai i te ua. Ki te hoko mai koe i tētahi mea kāre te tika te mahi, ka tere pakaru, ka kore rānei e mahi tāu i mahara ai, ai te whai tikanga koe kia whakatikatikatia, kia kurutētētia, kia whakahokia mai rānei tō moni. Ka tiakina koe e te ture taurangi kiritaki, ina ka hoko rawa, ratonga rānei i ngā pākihi tauhokohoko o Aotearoa. Kaua i ngā hoko tūmatawhāiti, kaua i ngā hoko mai i tāwāhi. Mehemea ka hua he raruraru i tāu i hoko ai, i te ratonga rānei i utu ai koe, me maumahara ki ngā ture hei tiaki i ō tika kiritaki.